To pini nanglitum aphan isi ingnek meme alam nangparjuji, pini vo kangreng labangso ase si nangparju ponpo. Non chinghon akorte banghini do, alangtum aphansi vo kangreng ase. Pipi avo tong kangreng thek ne, lasi non nangpaklang pon ikpo. Acha, pipi avo lo nangli ke kangreng thek ke? Bong tong kangreng. Bong tong kangreng di. Oh, to, te bong tong kangreng nangparju tha. Oh. Ako do thulang ma? Kurba kangreng. Kurba kangreng di. Oh, oh. Ta nangparju tha ta. Lang ma kangreng thi. Kanghi kanghon ba lo. Ta, ta, ta. La. Vo kangreng. Mana? Kopi avo bang la? Vo keme. Ta. Dolang ma? Acha, ante korte laso kangreng ase komantu pensi kacharlidun thek lo? Neli kone lo, 2007 along alam pen. Nai di, lasi labangso alam ke konatsi kacharlidun longlo, masi nangthan iklo. Neli ke laso kangreng charlidun ke pu ho, Dolamara asai. Oh, amen nangthan thek ma? Amen ke hala ke, mane, Mohen Ingti. Mohen Ingti di. Oh, ante hala ke dolang ma avelo nang ke? Non dolang. Dolang di. Acha, acha. Ante nangli rong binong ya nalo iklo nangli ke? Neli rong ke dak Chokhela Sangtilangso. Acha. Jerong Narong. Acha, acha. Ante nangli men ta nangchethan ik tha? Neli men ke Sing Ronghang. Sing Ronghang di. Acha, ante nangli arta ke ko-an ik ni? Neli arta ke ningkan 45 la. Ta, ta, ta. Choro iklo. Lasi non nanglitum aphan vo ta nangkapangreng nangparju longlo. Alangli korte Ronghang sangho pensi nanglitum aphan nangparju longlo. Lasi labangso channel along nangkelang atum an aphan nang subscribe dun-eji aphansi choningri iklo, kardom.